büünkü günü da yaşadarkana kendi hayatınızda, herbirinize dileerim, getirsin sizä çetin kararları, belli ki şen havezi hem dä ne koydunuz neetinizä, günün sırasında başa çıkarılsın. Herkezi selämneerim, kim uyanêr GRT kanalından. Olacek meraklı musaafirlerimiz, gözäl bir tema, ne baalı Gagauziyada kultura tarafından yaşadılmasınnan, olacek haberlär, ne baalı avtonomiyada, Moldovada yaşamaklan, hem mutlaka ii bir havezi sizä deyni hazırladık. Başlêêrız eni günümüzü. Bizim ilk kompoziţiyamız Kazayak küüyündän geldi. Nicä gördünüz, Sevda dalgası festivalin bir nomeriydi, neredä Kazayan küçüündän büünä kadar kultura kollektivleri toplandı da gösterdilär gözäl bir nomer. Şen bir hava, sabaa vakıdında, umut ederim, ani sizä dä yardımcı olacek uyanmaa. Studiyada musaafirlerimiz Kazayak küüyündän geldilär, nicä annêêrsınız. Bu festival artık geldi hem dä uurêêr kapımıza. Bu pazar, canavar ayın 17-sindä Kazayak küüyündä geçer festival Sevda dalgası, angısı beşinci kerä geliştirilener hem dä aslıya çıkacek. Nicä o geçecek, kim onda pay alacek, annadacek musaafirlerimiz. Bizimnän birliktä Pelageya Çoban, Sevda folklor ansamblisinin başı. Selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Angelina Stamat, evelki halk türkülerin koruyucusu, onnarı çalêr hem yaşadêr. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Hem dä Mariya Topal, Duygum orkestrusunun solisti. Maşenka, sabaa hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä Kazayak küüyündän. Saa olun. Ne keyfiniz var? Hazırlıklar giderlär mi? Gözleriniz güler, ama yorgunnuk sansın görüner birazcık ta üzünüzdä. Festival, festivalä hazırlıklar gider. Olacek mı bu yıl da bizdä festival? Sevindireceniz mi insanı? Biz sevineriz, ani biz bu studiyadan varınca söleyelim, ani biz yorulsak da, biz sevineriz, ani genä yaklaştı bu gün, angısında biz gösterecez bizim gözäl bir festivalimiz Sevda dalgaları. O kuruldu 5 yıl geeri, açan Sevda ansamblisi oldu 30 yaşında. Biz düşündük, çok yıl geçti, işledik, diişti öndercilär dä kollektivdä, ilkin Fedora Borisovna Dukal, sora Evgeniya Taşçı, şindi bän oldu edinci yıl götürerim. Ama düşündük, ani lääzım nasılsaydı toplamaa o türküleri, o adetleri, angısını biz sţenariy çok yazdık adetlerä görä. Da onu lääzım brakmaa nedäsaydı. Biz düşündük, ani Sevda laf, ansamblinin adı, o bir gözäl, hem korunsun ansamblinin adı, hem dä Sevda, o diil sade ansamblinin adı. Sevda o, severiz topraamızı, severiz türkülerimizi, severiz adetlerimizi, severiz insannarı, angısınarlan yaşêêrız. Hem kim brakmış bizä bu gözäl adetleri, gözäl türküleri. Da düşündük, nesoy biz onnarı varınca koruyalım, hem nesoy varınca taa genişledelim, taa dalgalandıralım. Biz ölä dä düşündük, ani biz lääzım bu işi dalgalandıralım. İlk adımlarda bizä pek yardım etti İrina Födorovna başkan, destek oldular, управление культуры. İdeya bizimdi, no çok kişilär bizä yardım etti, primariya, İvanna İvanovna bizä yardım etti. Da biz ilk adımı yaptık pek gözäl. Da çekettirdik bu gözäl festivali. Teklif ettik ilkin Gagauziyanın ansambllerini, herbir küüdän. Çaardık onnarı, çaardık, geldilär. İlk yılında bizim gözäl dostlarımız vardı Bolgariyadan, onnara taa da büük, taa çok, nicä demää, verdilär bizä, ani onnarın gelmesinnän taa genişlendi bizim festivalimiz. Gözäl oldu. Da ozamandan beeri biz bu yıl beşinci yıl festivali yapêrız. İsteerim sölemää, ani ilk yılın azdı bizdä musaafirlär. A bu yıl, bıldır, bu yıl onlayn oldu, ama genişlendi bizim festivalimiz. Ani çok kollektivlär Ukraynadan da bizä verdilär zayavkalarını, Bolgariyadan, Rumıniyadan, Turţiyadan bıldır onlayn yolladılar kendi türkülerini, oyunlarını. Da biz ölä düşündük, ani bu festival olmasın sade türkü festivali. Biz düşündük, ani türlü işlär folklordan, fıkralar da, manilär dä, sayılı cümbüşlär, şakalar, söleyişlär. Biz düşünärdik, ani onnarı da çıkarmaa bu festivaldä ölä bir sayfalar olsun, herbir işin folklordan. Biz, neçinki folklor o diil sade türkü, oyun. Orada çok işlär var. Da gitgidä bizim festivalimiz genişlener bölä işlärlän, ani bu yıl te seftä biz koyêrız fıkralar liţeydan, bizim uşaklar gözäl göstereceklär. Hem dä sayêrız, ani ilerledecez, taa genişledecez gelän yıllar taa çok musaafirlärlän. Fikirleriniz alelem var, ya açan düşünersiniz onu zenginnetmää, genişletmää. Nicä sölediniz, ilk yıllarda festivalin geçirilmesi oldu burada içindä, region içindä. Yıl-yıldan, yıl dönümünä kadar, beşinci yaşına kadar festival olmuş halklararası uurunda festivali. Bu yıl aşırıdan katılacek mı kollektivlär? Bu yıl katılêr genä Bolgariya, katılêr Ukraynadan çok bizim dostlar, biz dostlaştık именно festivalin hatırından. Onnar bizi gördülär, onnar bizä istedilär gelmää. Şindi bu yıl da Ukraynadan var. Hem bir sürpriz var İspaniyadan da. Bizim gagauz muzıkantı İspaniyada da, o açan görmüş Feysbukta bizim приглашение, anonsu, объявление sayılı. O da açtı telefonu da göreceniz o sürprizi siz dä. Bu sölämeyecäm, açmayacam o sürprizi. Olsun saklılık. Saklı. Bu saklılık da çıkacek bizim insana, bizim siiredicilerä bu pazara, canavar ayın 17-sindä, sabaalän saat 11-dä hem dä avşamnen saat 8-dä. Mutlaka herkezi varınca katılsın, gözäl seslesin işleri, hem dä makar ki onlayn geçirilecek, ama bu işä, bu festivalä çoyu katılannar büük zaamet koydular. Eniliklär dä var, nicä söleer Pelagiya, katılêr diil sade Sevda kollektivi hem dä Gagauziyanın kollektivleri türkücülük uurunda, ama katılêr Kazayan artık küçük yaşayannarı da. Bu da bir intriga. Pelagiya, sölediynän, ani toplêêrsınız folklordan hepsi var olan birär tanecik üzümcükleri bu festivalä. Bilerim, ani vardı geçän yılda, başka yıllarda kär, halk türküleri, evelki türkülär, angıları akapelnä çalınêrlar hem dä çalêr onnarı Angelina. Siz bu yıl katılêrsınız mı? Bu yıl da olacek. Bu yıl da, bu yıl da isteerim sölemää, Sevda çok saa olsun, ani açan bu festival olêr. Oldu bir, te nicä çeketti bu festival, kuruldu. Hep beni dä teklif ederlär. Bän dä söleerim, var taa iki karı, söleeriz birär eski türkü, devlet türküleri. Bu yıl da genä söledim. İsteerim sölemää, ani Sevda pek bir bizim küüyün nicä örnek bütün küüyä. Sevda kollektivi için söleersiniz. Sevda kollektivi. Ama yıl-yıldan onnarın taa sansın enilener onnarın programmaları. Çok saa olsun, ani beni dä teklif ederlär. A bän dä bu eski türküleri söleerim taa küçük yaştan beeri. Var nicä deyim, ani 5 yaşından beeri. İleri biz küçükkän, benim anam çalardı türkü pek. Biz küçükkän, nicä hepsi gagauzlarda pat vardı. Biz patta yatardık dizili hepsimiz. Kızkardaşım, bän, kardaşım yatêrız. Anam kalkardı erken, erkenleri insannar düzen dokuyardı, dikärdi. Da paskelli içi dikärdi bizä fistan, gölmek. Da o te o maşinkanın, ani dikärdi, onun başında hem dikärdi, hem türkü çalardı. Bän küçüklüümdän, gerçektän söleyim, küçüklüümdän benim bu türkülär kaldı burada kafamda hem canımda. Bän onnarı gençkän pek çalmazdım. Ani därdim, kimä onnar lääzım? Düünnerdä çalardım rusça türkülär, ölä bulgarca. Sora açan Pundalara gidärdik, neredä taa çok ihtär var, därdilär: Angelina, sölesän bir türkü, anan çalardı pek gözäl, sän dä bilersin pek. Da ne bilärdim, çekettim çalmaa bu eski türküleri. Sora saa olsun genä Sevda, genä beni açan teklif ettilär da bu türkülär açıldı bizim küüyä deyni dä, hepsinä deyni bu türkülär. Angı türkülär için söleersiniz? Evelki halk türküleri, adlarını sölediniz. Evelki halk türküleri, benim hem sevgili bir türküm var, ani anam çalardı, bän dä onu üürendim, hep canımda, Sarı yılan, ani o ballada türküsü. Sora var Ecel türküsü. Sora var Sevda türküsü. Sora var düündä gelin türküsü, ani gelinä böyle saçını tararkana, ölä var bir adet vardı. Şindi giderlär parikmaherskiyä, salonda yapêrlar, taranêrlar. A ozaman vardı, cumaertesi krestniţa gelärdi da gelinin saçını tarardı, sökärdi kızlık saçını, gelinnik peliini örärdi. Da bu saçı tararkana çalardılar bu türküyü, bir türkü, gelin türküsü. O kısa, ama çalardılar. İstärseniz söleyecäm, buyurun sesleyin. Buyurun. Ey, Marelenka, ой, ор мой сон, ой, ор мой сон, uyansana. Al yastıcından sän kalksana. Al yastıcından sän kalksana. Düün geldi kapuya, inansana. Düün geldi kapuya, inansana. Kızlık saçın söküler, gelin saçın örüler. Kızlık saçın söküler, gelin saçın örüler. Ana-boba kapusu, eşil feslän kokusu, el-ellär kapusu, acı pelin kokusu. El-ellär kapusu, acı pelin kokusu. Saa ol. Saa olun siz dä. Länka gelin bu türküdä al yastıkta oturarkan, var ölä bir gözäl adet gagauzlardan, gelini oturdêrlar yastık üstünä. Düün günündä biyaz yastık üstünä, çeyizlik, taylardan aş çıkêr, pelini açan örärdilär. Ozaman da al yastık üstünä mi oturdardılar, osa bu sade türküdän beri? Gelini oturdardılar yastaa, açan cumaertesi saçı sökülärdi, gelini oturdardılar kırmızı yastaa, bän ölä bilerim. A pazar günü sora anası tarardı, krestniţa gelärdi gelini düzmää. Gelin oturardı, çeyiz bir yastıında verirdilär, otururdu onda. Anası şaraplan ıslardı kafasını onun, saçını, hem tarardı, hem aalardı. Gelin dä, ileri gelinnär aalardılar, şindi aalamêêrlar. Neçin şaraplan? Şaraplan o bir adet ölä, ani şarap, ani, nicä deyim, nicä bir o, ne saa söleyim, gagauzça sölediinä, ani o bir, ani hep, ani var, o, te nicä demää, te komka var ya, şarap nicä temel mi, temel yaşamak mı, ani kuvet. Kuvet, ölä. Ölä şaraplan ıslardılar kalasını. Eni yaşamaya, eni kuvet. Da. Bölä çıkêr. Sora da. Saa olasınız. Bu türkü çalınêr mı büünkü gündä bir erdä, osa da büünkü gündä, büünkü gündä hiç işitmeerim çalsınnar. O benim avşam geldi aklıma, benim, bizdä düün vardı da, bän pazar günü sırada çaldım bizim unukanın gelinä bu türküyü. Te bän çaldım. Ne söledi? Ama çoktan işidilmeer bu türkü. Çalmêêrlar şindi. Ama tutmuşsunuz aklınızda da koruyêrsınız. Tutêrım aklımda, pek çok türkü tutêrım aklımda. Taa ne soy türkülär, ani artık kaldılar bekim istoriyamızda, ama onnar vardılar, vardı erleri bizim adet sıralarında, bekim kulturamızda, ama büünkü gündä onnar artık bekim diil o kadar sorumlu, yok erleri. Bän o kadar bu türküleri açan üürendim te küçüklüktän, hem dä şindi onnarı çalêrım. Bän onnarı annêêrım, bilmeerim, hepsi ölä, hepsi biz bilä annêêr ölä, ama bän ölä annêêrım, ani bizim halk, bizim gagauzlar, bilmeerim nedän, ama benim ölä, ani düşünerim, deerim, bizim türkülär ölä güç, ölä garip türkülär, ani bizim millet, ani zor yaşamış, çok zor geçirmiş bizim. Ondan bu türkülär çıkmış. Yaşamaktan, ani bölä, dooru. Türkülär kendi kendini söleer, ani zormuş yaşamak. Var şen türkülär dä gençlär için, ama taa çok garip türkülär var, ani bizim gagauzlar onnarı çalmışlar, çalêrlar, kim biler, bän dä savaşêrım onnarı korumaa. Neredä sıra geler bu takım türkülär çalasınız? Nedän? Neredä sıra geler bu takım türkülär, garip türkülär çalasınız? Bän uje evdä dä çalêrım, ama açan şindi sıraya giderim, çalêrım, çoyu isteer bu türküleri çalayım, hem dä te açan giderim, te Pelageya Stepanovna, Sevda, onnar çaarêrlar, beni açan lääzım, teklif ederlär, çalêrım, çalêrım. Da sesleerlär, gençlär dä başladı seslemää. Ani, çünkü derin maanalı türkülär. Bän dä onnarı savaşêrım sölemää, ani açık, ani annaşılsın, annansın. Sora açan annamêêrlar, var sorêrlar, bu nerä geler? Deerim, bu te burä geler, te burä geler. Pelageya, sölediniz, ani manilär, fıkralar artık geliştirilerlär genä bu festivalä. Bilerim, ani siz, Angelina, çalêrsınız, bilersiniz taa manileri dä, gagauz manilerini. Çalêrız. Çalınêrlar. Bän isteerim sölemää, açan olêr sıra da orada bulunêr Sevdadan insan ili, nicä Angelina, büük, taa büük yaştan insannar, kim biler o türküleri, gelini düzärkän, gelini çıkaracek evdän o türkülär kendi kendinä genä çalınêr. Ne gözäl. Bizdä o türküleri çalêr Mariya Afanasyevna, Matröna Borisovna Sevdadan. Açan bulunêrlar düündä, benim kızımın düününä açan geldilär, çaldılar o türküyü, açan bän kızımın, şindi alaycam da çıkêr, alizan alaycam çıkêr, açan kızını verersin. Tamam, söleyeceydim, bölä türkülär. Ama türkü çaldılar, çalêrlar, te gelin türküsünü açan düzerlär gelini, çaldılar. Kär kızımın priçoskası hazırdı, ama te bu adet var, var taa. Ani mamusu kızını düzelder saçlarını, islää da o türkü kendi kendinä geler, te o insannar bulundu orada. Deyni Angelina düündä onu dalgalandırdı bu событие, nicä deerlär, bu oluşta. Oluşta. O işi dä o zaman da geler o türkülär aklına. Hem te o insan, kim onu işitmiş küçüktän, ona geler, o da çalêrlar. Ne islää, ani bu türküleri adet sıralarında yaşadêrsınız. Çalınız, hererdä, neredä bulunacınız, çünkü türkülär gözäl, hem dä onnar bizim halkın varlıı. Manilerim. Hem biz, bizim kollektivdä, bizim ansambl yaptı çok türlü sţenariy adetlerä görä. Da o adetlerdä lääzım olêr o türküyü koymaa, bu türküyü dä açan biz onu göstereriz, biz o türküleri o zaman da çalêrız. No küüdä, küüyümüzdä var taa insannar, festivaldä göreceniz, angısınnar taa çalêrlar bizim küüdä o türküleri, hem dä ürektän çalêrlar. O da olacek sizä ölä bir sürpriz insannar. Onu, o işi kim isteer, hepsi geler, söleer, bän isteerim türkü çalmaa, bän isteerim. Bän sayêrım, ani biz o festivali çekettirdik hepsinä deyni. Kim isteer, geler, biz onnarı hepsini kablederiz. Taa genişlederiz dä, gelsin hepsicii, kim isteer. pay almaa, gelsin hepsicii bizä dä biz buluşacez, gözäl türkülär taa işidecez. Manilär, onnar dört sıralı taa sıkça ölä şiircezlär, angılarına muzıkayı koyêrlar da insan kendi sesinnän çalêr. Büün sesleyecez mi? Söleyim. Bir taş attım yamaca, bir kuş urdum alaca. Bir taş attım yamaca, bir kuş urdum alaca. Alacası boyumca, dilleşmedim doyunca. Alacası boyumca, dilleşmedim doyunca. Sokaktan bir ses geler, çıkın bakın, kim geler. Sokaktan bir ses geler, çıkın bakın, kim geler. Kızlar geler oraktan, kitkaları varaktan. Kızlar geler oraktan, kitkaları varaktan. Pençeredä su durêr, yarim geler kudurêr. Pençeredä su durêr, yarim geler kudurêr. Bän kuvêrım, o durêr, sundurmada oturêr. Bän kuvêrım, o durêr, sundurmada oturêr. Var çok, ama bu kadar. Saa olasınız. Şaka manilär, tam eri sabaa vakıdında da. Gözäl sesiniz var, akapellana çalarkana, helal sizä. Halis, manilerin avaları var başka türlü dä. Herkez, te bu ava, bän nicä bileyim, bu avayı siz çevirdiniz Afanasy Födoroviçin avasına görä. Ama bizim festival verer dalga diil sade folklor türkülerinä, o verer dalga gençlerä dä, ani onnar sesleerlär onnar, no onnar uje kendicesinä onnarı isteerlär çalmaa, sölemää. Da o işi biz pek sevineriz, ani bizim festivaldä pay alêr gençlär dä. Siz onnarı da göreceniz pazara angısına. O işi isteerim sölemää, ani bizim küüdä dä savaşêrız ölä çalmaa o türküleri, ani taa eni çıksın, bizdä kendi kompozitorumuz var, İvan Konstantinoviç Danacı. Afanasy Födoroviç Belioglu. Gözäl türkülär, o da avalar türkülär kurdu, ani gagauzların, gagauz poetlerin laflarına, Karaçobanın laflarına, Todur Zanidin laflarına. Biz o türküleri dä çalêrız. Biz sayêrız, ani angı türkü çıkêr eni herbir küüdä, o öncä o da bir folklor tarafından kuvet verer, te o fundament, te o temel, ani konulmuş taa baştan. Da o kalêr herbir aylenin üreendä dä, o uje ona görä kurêr kendi melodiyasını, kendi avasını. Da sevineriz, ani gençlär dä gitgidä taa bizä taa meraklı bakêr bizim tarafımıza. Bizim studiyamda şindi musaafirlerimiz Kazayan üç boyu var. En gözäl yaştan insanın Gelina bizdä, Pelagiya orta yaştan, hem dä Maşenka taa gençlär. Bilersiniz, halizdän dä sevinerim buna, ani bütün Kazayan yaşayannarı dostlukta yaşêêrlar. Hem dä sizin dä kollektiv, taa büüklär, gençleri dä çekersiniz aranıza, onnara gösterersiniz adetleri, onnara üüredersiniz var olan işlerinizä. Mariya bizdä, duygum, orkestrunun türkücüykası. Kaç vakıt artık türkücülüktäsiniz? Türkü zanaatınnan, muzıka zanaatınnan konuşêrım taa küçüklüümdän. Hep pay alêrım türlü konkurslarda, festivallerdä. Bu sert türküsüz geçmedi benim tarafımdan. Sevda ansamblisi teklif etti pay almaa onnarın da festivalindä. İstämedim geeri kalmaa. Da orkestraylan Duygum Kazayan küüyündän biz dä türkü çaldık. Katılêrsınız siz dä festivalä. Bu artık diil ilk katılışınız. Başka kerä katıldınız. Dooru. Biz katılêrız orkestraylan Duygum taa çeketmedän. Ama bän kendi solnıy türkülerimi çalêrım üçüncü yıl. Solnıy türkülär deyärkän, kendi avtorluk türküleriniz mi? Var kendi dä avtorluk türkülerim, Bucak. Ama taa çok orkestraylan biz folklor türkülerini çalêrız. Deyärkän orkestraylan, Duygum orkestrasında var iki kardaş, Vladimir hem İvan Topal. Onnarın, bilmeerim angısının kızı. Vladimirin. Vladimirin kızı Mariya Tamanda var. Bu ikiz kardaş, angıları artık bildirdilär kendini, tanıtırlar bütün Gagauziyada, belli ki Kazayı da andırêrlar. İkisi dä gözäl muzıkayı hem yaradêrlar, hem dä çalêrlar, bu kolektivindä pay alêrlar, ölä, dooru mu? Bu sıra nesoy sürpriz hazırladınız? Bir şey enilik olacek mı? Osa eskidän bir şeylär? Bu sert eni folklor türküsünü çalacam. Akompanament ta tutacek bizim orkestr. Mariya, sizä deyni bu festivalä katılmak ne acaba? Çünkü taa çok nicä göreriz, insannar, angıları koruyêrlar folkloru, yaşadêrlar kulturayı, ilerlederlär Kazayak küüyünü. Siz, gençlär, örnek mi alêrsınız? Meraklandırêr mı? Seversiniz, nicä çalışêrlar mı? Ne? Bu katılmak ne? Bän pek sevinerim, ani gençlär dä savaşêrlar pay almaa, katılmaa bölä festivallerä, korumaa adetleri, folklorumuzu bizim. Bän taa küçüktän hep sevärdim çalmaa gagauz dilindä folklor türkülerini, maanalarını. Da şindi istämedim geeri kalmaa, katıldım bu da festivalä. Deyni sayêrım, ani diil lääzım unutmaa halkımızı, dilimizi, vatanımızı. Deyni biz burada yaşêêrız, biz lääzım bilelim hem koruyalım. Şindi saklı-saklıya bir-birä sölediynän, nelär acaba bu hazırlanmaklarda, bu festivaldä kendinizä eni aldınız, ne gördünüz meraklı? Meraklı vardı eni türkülär Sevda ansamblisindän, eni instrumental türküleri orkestr Duygumdan. İlk seret işittim folklor türkülerini insannardan, angıları taa eveldän onnarı bilerlär, koruyêrlar hem savaşêrlar bizä dä onnarı az-azdan getirmää. Kazayan gençleri hepsi mi bu takım pozitivli, aktiv, nicä siz olsa da? Sayêrım, ani taa çoyu ölä. Deyni var Şennik bizdä, tanţevalnıy gruppa, angısı o da katılêr bölä festivallerä, savaşêr pay almaa herbir festivaldä, folklorumuzu unutmamaa. Sayêrım, ani taa çoyu bölä, nicä bän, katılêrız her erä. Saa olasınız. Pelagiya, geçän yılın siirettik festivali. Dışarda türlü-türlü Kazayan gözäl erlerindä çıkarıldıydı. Bu yıl neredä çekimnär geçtilär, nicä geçtilär? Ölä gözäl bıldır oldu съёмкилär, ani küüdä. Neçinki yakışmadı biz toplayalım musaafirleri ölä çok, öncä başka yıllar. Bilersiniz, ani pandemiyaya görä onlayn oldu, pandemiya bizä yakışmadı toplayalım. Biz çaardık съёмочный gruppayı GRT-dan, angısına bizimnän ilk gündän, taa ilk festivaldän, sayêrız, ani GRT съёмочный gruppası прямой efirdä yaptı bizim festivalä ilk yılın. İkinci yılında açan oldu bizdä, üç gün gitti bir, biz onu yaptıydık Hederlez gündä o festivali, neçinki o bizä o yılın geldiydi musaafirlär Turţiyadan çok, Kibatektan çok vardı, poetlär, türkücülär dä o zaman da oldu. Hep bizimnän bilä GRT televideniye. Neçin biz çok üürendilär? Neçinki onnar bizä yardım ederlär bizim işleri göstermää. Da açan bıldır düşündük, nasıl biz bunu yapacez. Geldi съёмочная gruppa da bizim küüdä çıkardılar herbir türküyü başka-başka erdä. Çok gözäl erlär gösterdi. Biz dä bakêrız, açan şaştık. Acaba bizim küüyümüzdä mi çekildi? Ölä gözäl çıkardılar. Biz sayêrız, ani bu iş profesionalnıy iş, profesional iş yaptı bu GRT съёмочная gruppası. Afedersiniz, angı erlär o kadar gözäl Kazayakta var, ani bileriz, ani sizin küüyünüzdä muzey açıldıı zaman turistik merkezi dä oldu. Nesoy erlär Kazayakta o kadar gözäl? Bizdä gözäl su boyları var, çok var bir prud boyu, Yalpu prudu. Çok gözäl aaçlar var, yanında gözäl biber. Hem dä bu, Hem dä bu съёмочная группа, onnar kendileri görerlär. Biz her gün ani oradayız, o kadar gözellii görmeeriz. A bu insannar, angısına gelerlär bizi çıkarmaa, onnar görerlär, çocuklar ölä gözäl çıkardılar herbir rakurstan. Da açêrlar telefonu, açan bizim festivali gösterdik, açêrlar telefonu: Marya, Pelageya, naşey sizin ölä gözäl erlär var Kazayakta, neredä onnarı buldunuz? Onnar her erdä var. Parkı sölämediniz, kultura evin dolayı genä gözäl sizdä. Çok işlär oldu, ölä ani gözelletmää küüyümüzü. Halizdän muzey dä açıldı, neredä te bu yıl orada çıkardık festivalin bir payını. A park için orada halizdän pek çok erlär var, ani neredä var nicä çıkarmaa herbir insanın işini gözäl, как бы, событiyasını, sayılı, göstermää. Da kim naşsa yapêr, geler bizim parkta da gösterer, portretleri çıkarêrlar. Ölä ani gözäl olsun. Gözäl oldu bizim klisä bu yıl, boyandı, klisenin dolayına gözäl yapıldı, besedkalar konuldu. Çok işlär olêr, ani küüyümüz gözellener. Ona görä dä bizim var настроениемиз, duygumuz, ani çalmaa taa türkü gözäl göstermää. Şindi var bir kolaylıınız, sölärsiniz bekim şükürlemäk laflarını bir kimseyä, kim sizä yardımcı oldu bekim bu festivali bu yıl da başa çıkarmaa, çünkü iş taa gider, azıcık kaldı, ama yayında artık tezdä festival gösterilecek, hem dä bir çaarış, teklif yapasınız. Bu yıl da bizimnän bilä съёмочная группа GRT-dan geldi, Natalya Jelezova, bir talantlı insan, bän sayêrım, ani o pek becerer tölä yapmaa, bölä yapmaa. Biz dä sevineriz, ani ölä insannarlan bizim festivalimiz ilerlener hem dä genişlener taa. Çok saa ol deeriz insannara, angısına bizimnän büün dä. Da bizim festivalimiz ilerleer hem dä genişlener. Hem dä buyurun da gelin. Bän dä isteerim taa eklemää, ani GRT yayınında sabaalän saat 11-dä, avşamnenda saat 8-dä, canavar ayın 17-sindä Sevda dalgaları beşinci kerä geçirilenän festivali, angısı hazırlanêr hem dä çıkêr Kazayak küüyündä. Buyurun da siiredin. Erleşin televizion yayınnarında da siiredin. Halizdän dä meraklı olacek. Dünnenin en şıralı renkleri, angıları var, onnarı burada göräbileceniz. Gagauzların evelki türkülerini, şindiki zamandaş gençleri, kim var, kim yaşêêr, kim çalışêr kulturayı zenginnetmää Gagauziyada hem aşırıdan, onnar hepsicii sizä teklif edileceklär hem dä gözäl rakurstan gösterileceklär. Sizä saa olasınız deerim, kolay gelsin işiniz, taa var organizatorluk çok işleriniz. İi yolda, ii saatta. Saa olun. Buyurunuz bizim festivalä. Saa olun. Bizimnän birliktäydi Pelageya Çoban, Sevda folklor ansamblisinin başı Kazayak küüyündän, Angelina Stamat, evelki halk türkülerin koruyucusu genä Kazayak küüyündän, hem dä Maşenka Topal, Duygum orkestrusunun solisti. Musaafirlerimiz geldilär Gagauziyanın gözäl küüyündän. Sizä deerim ii yolculuklar, hem dä mutlaka siiredecez hem katılacez Sevda dalgaları festivalinä. Çok saa olun. Çok saa olun.